Mubandanye mwubaha Uhoraho, kuko Imana uyubashe nayo irakubahisha aho uri hose. Wame wubaha Uhoraho kandi wame ukora ivyo kugororoka. Imana irushirizeho kugira neza, Imana irushirizeho kwitaho, Imana irushirizeho kurwanirira, kandi Imana irushirize kukuba hafi. Uyihamagare uri mu bibazo, nayo irakumva. Witabaze, nayo iragutabara. Ni Imana ishoboye byose, ata kintu na kimwe kiyinanira. Aho uri hose wame uyihanga amaso, wame uyikorera, ukora ivyo kugororoka kwayo, nayo izokwama iri kumwe nawe. Icyo uzoyisaba cyose izokigukorera. Imbere ya yuko ugira icyo uyisaba, ubanze uyubahe, ubanze ukore ivyo igomba, nayo iheze igukorere icyo wifuza. Imana ikugirire neza, Imana ibishyize kwitaho, Imana ibishyize kurwanirira, kandi Imana ibishyize gusinanishiriza. Mwari kumwe na Gedeon Niyorugira, abakunda kandi abubaha. Ego, ntitwibagiye kugenda dushimiye mwebwe mwahisemo ino chaîne ya YouTube. Mwahisemo neza. Imana ibishyize kuhagukomereza kandi Imana ibishyize kubagira neza. Nawe utari bwashyize subscribe, urahawe ikaze kuri ino chaîne ya YouTube. Ino chaîne ya YouTube ni chaîne ivuga kugira neza kw'Imana, kandi ni chaîne icako intahe z'umuntu uwo ari we wese yumva yoshimira Imana ku byo Imana igenda imukorera. Ni igihe cyo gushima kandi igihe cyo gukora ibyiza tukiriho. Rero niba ufise icyo Imana yagukoreye, nawe wame ukivuga, wame ushima Imana ko bukeye ko bwiza. Na jewe ushatse ukora akavideo ukandukire kino nimero 69 20 28 28, 69 20 28 28. Niba hari icyo ubona ukwiye kwamamaza, ukavuga ati: "Imana iki kintu yarakinkoreye cyo gushinga intahe", shinga intahe uvuge kugira neza kwayo. Ufise video cyangwa ufise intahe Imana yagukoreye, uvuga ati: "Ndagushima Mana", ndungikira audio kw'izo nimero 69 20 28 28, nanjye numvirize kugira neza kw'Imana cy'Imana nawe yagukoreye. Ni igihe cyo gushinga intahe, ni igihe cyo kuvuga kugira neza kw'Imana, kandi n'igihe cyo gukora tukiriho Imana kugira ngo tuze turonke icyo Imana iduhembera. Nawe ndaguhamagariye kwaba wishima, wikengurukira aho uri hose, wame uyivuga, uyivugira, uvuga kugira neza kwayo. Imana irushizeho kugira neza kandi irushizeho kwitaho, irushizeho kurwanirira. Icubahiro cyose kibanza guhabwa Imana. Kugira kandi mugire ibihe byiza, mwarahezagiwe. Amahoro y'Imana, bwoko bw'Imana, aho muri hose ku isi yose nzima, icubahiro kibandanye guhabwa Imana ituzigama ku munsi ku munsi, Imana itugirira neza, Imana itwitwararitse, Imana igenda iduhezagira uko bukeye uko bwije. Imana ibagirire neza, Imana ibiteho, Imana ishize kubagwanirira aho muri. Icubahiro n'amashimwe bibandanye guhabwa Imana. Kugira kandi Imana ikwiteho, Imana ibandanye guhezagira mugenzi wanje. Ino saha na kano kanya ndasubiye kunezerezwa na kano kanya Imana ituronkeje, akanya ko kubana namwe twibuka kugira neza kwayo. Ni Imana twitayeho, ni Imana igenda tuzigama uko bukeye uko bwije kugera ino saha na kano kanya. Naba ndabikubwira, ni kubw'ubuntu bw'Imana niyo yabitumye ugera ino saha na kano kanya ukiriho. Ubandanye wishima, wiha icubahiro, kuko niyo ikibereye. Izina ry'Uhoraho Imana yacu ribandanye gushikwa hejuru. Imana irushize kugira neza, Imana irushize kwitwararika, Imana irushize kurwanirira ibigenda bikubera intambamyi. Imana ikugire neza mugenzi wanjye. Ino saha n'akanya rero turashima, turakenguruka kugira neza kwayo. Imana ibandanye kubaba hafi, Imana ibandanye kubagira neza. Tutaraja muri byinshi, tubanje gushimira wewe wahisemo ino chaîne ya YouTube. Imana ihaguhezagirire kandi Imana iguhe icyo umutima wawe ugomba. Imana ishirize kukugira neza. Nawe utari bwashonde subscribe, urahawe ikaze kuri ino chaîne ya YouTube kugira ngo nawe ushonde subscribe, ubone kwigumanira nacu kuri ino chaîne ya YouTube. Imana ibandanye iguhezagira, ibandanye iguhezagira, ibandanye iguhezagira. Ubugira kandi izina ry'Imana yacu ribandanye gushigwa hejuru. Ino saha na kano kanya numva. Twosangira amajambo y'Imana. Kubaha Uhoraho, wame wubaha Uhoraho. Hari inyungu nyinshi ziri mu kubaha Uhoraho. Hari inyungu, hari ibintu byinshi uzoronka kubera wubaha Imana. Imana niwayubaha, ukayubaha, nayo izokugirira neza. Reka dusome n'amajambo y'Imana tubona muri ino Zaburi ya 31, guhera uno murongo umwe gusa wa 19. Zaburi ya 31, kuno murongo umwe wa 19, hari amajambo meza cyane atwereka icyo twiye gukora. Haravuga hati: